Eki nakio ekegusii. Omogaka iga akomanya bweka ng'a rero ng'asegete nkogenda, ogenda, ekerogo giatang'ana, aba ba rero ba emiaka eye ya igoro bono, nere okomanya ng'a rero ng'asegete nkogenda. Lakini riria kare na ekerogo, gose oborangeti, igo nonyigwete. Basi, togocha aba abakungu ba omosacha omogusii, babwate amarieta, omosacha omogusii, abakungu baye mbatato, babwate amarieta. Omokungu omonene iga akorokwa kebucha ibu. Kebucha gose mobucha? Kebucha ibu. Nomoroka mobucha ibu mochando toiyo, lakini nkebucha ibu. Omokungu o kabere Nyamesanchwa. iga are korokwa Nyamesanchwa. Omokungu o gatato iga akorokwa Nyabweri rogoro. Nonyigwete? Eki nakio ekegusii. Ntobwati Nyabweri maate na Nyageita? Tegerera! Ayio taiyo, iga nakoa amarieta arenga? Omogusi omo omosacha omogusii natware abakungu baka ikomi, abakungu bamanyekanete mbatato, naende babwate amarieta abo. Nonyigwete? Na ase abakungu aba batato, omokungu omonyamwando na omokungu omonene, nere omonyamwando. Nonyigwete? Riria bare gokora ekegusii, Chimbori nabo chigoitwa aa omochie, enyomba enene, omong'ina omonene. Chieri, gwacha goita eeri ya iso nere ogotang'ania, eeri ya keita, iga gwaitire chimbori, okoreta iso bono nka, eeri egosungu geita, kayanyenyirwe iga ekobutorwa enyama eria yaye omogongo oyo, osungu geita. Abakungu aba bande ne chinyama chikogenda oo, enyama ekogenda oo nekenama, ekenama eke ekemo nakio abakungu bao bagosangana baba ikomi, ekenama keria ekemo nakio bakobutorana, ekenama ekemo abasubati bamino baira, abasubati baminto baira, ekenama ekemo nekia abasubati. Na bara nabarabwo nababa nonya ikomi na baba babere, ekenama keria nabo nabo bakobagana, eke ekemo abakungu bao babagana. Nonyigwete? Eki nekegusii bono. Basi, togocha. Mogaka karatiga ndakoborie, ekero tokoigwa ntobwate abakungu goika batano, ng'a abagaka bande ngontebia bare ntobwate bweri mache berugoro abwo na nyageita, oywo gatano. Tai mang'ana iga erabwate ng'ai akinerete, naende ng'ai are kobundiserwa. Inche ase nare kobundiserwa nabo nabundisetwe igo ng'a abakungu b'omogusii iga bare batato babwate amarieta, omosacha omogusii, batato. Aba bande gochia moino noika ikomi, nonyigwete? Naende nagotebia omokungu omonene nere omonyamwando, nonyigwete? Omogaka iga agotindekwa bwa omong'ina omonene. Omong'ina oyo omonene na omogaka agotindekwa. Aba bande embura iga bare korokwa nonya ebibiria embura egoteba ng'a bare korokwa abareri, bono abareri bare korokwa. Abanto nkoiba bare, abasacha nkoiba bare nonya nkare, bare kogenda oibe omokungu bwa omonto, bakoibana rende ba- bagokora mapenzi. Nonyigwete? Isiko y'enyomba. Eeh, nkonyarekana yarenge yatoka yabeire bo. Ekero yatokire ng'a gwachakire gokora amang'ana ayio, iga bare gokana bororo ng'a gegotoka ng'a kwagangaire, nkogenda ore nomorugi bw'echirani yao, echirani yao are moyo. Nonyigwete? Iga abagaka bare goteba ng'a omokungu oria tagokoruseria chianga chionsi buna akoruseria omogaka oye. Nonyigwete? Eki nakio ekegusii kere moyo. Eki nakio ekegusii kere moyo. Basi kagokoruseria chianga chionsi, buna akoruseria omogaka oye, igo bono gweturutumbire. Inche, inche, inche Aye tona gwe- mobwate. aye gweturutumbire na omokungu oria oturutumbire abana baye. Nonyigwete? Eki nakio ekegusii, naende ge- gekorera abanto. Ekegusii omanyete nkeri gotuguta abanto igo gekorera abanto lakini ara rimo oragepuuse, ekero kegochi kogopuusa gegopuusa bobe. Naki gekogera okorora abanto ba abamura ba bono bagokanigwa amang'ana batari koigwa, akonyuoma nka ase abanto batari konyuoma. Bamanya goteba naki ng'a na abana batanyore, nkonyora bare abana, lakini abana abwo bakonyora mbari koba ba mosebo, mbari gotwara omosebo, roreria orunde origotwara omosebo. Engencho yaye nereri, ekero rikuba riachire nyomba, ndiri goeta bosa, mpaka rigende no nomwana rikoure omwana. Bakorina egari ekero barinete egari bagosafiri, egari eria emochani egwe, ere egokoigwa ng'a agakwa. Bakwamboka roche amache, igo okoigwa ng'a nere amache aira. Abanto bagokura chiombe chiaigoreirwe, gagosoka gochia kobwatia chiombe, nere okoigwa ng'a ere igaitwa. Aye tokweboria nki gekogera Nyasae abegete mpaka nonye ne ekero agototebia ng'a nonye ne embori ekero oyetugete embori eyio onye kere engiya, onye yabekire emanwa egoree, embori eye notagete koyetuga, egoree eye igo okoyerusia oo, ochie koreta egoree eng'ao, techa konyoria eng'ina chimanwa. Noigwete? Nonye ne engoko nabo. Naki eke bono gekogera, ekegusii eki mose gokebwati buya, banto aba banto aba bakonyuomana bare abamo, mbabwati mosebo, mosebo toiyo, bakona bakona gokwa achachi igo achachi igo achachi igo, egento egesinini kwaigwa ng'a nyarebe nere ogenda. Goaka ndoche amang'ana obwate nabo are amarito sana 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 Amang'ana ayio sana. aye ase mogochia koyatega, onye bagaka bande baroo, babwate emiaka echiete oo. Nabo oranyore bagaka bande bagoteba ng'a yaya, oyo nere nonya ore koya koyaararia, nere ntoroche ng'a natiokererete, eng'encho yaye gotiga natebe egento kere bo. Na inche nanyora korwa ase abanto. Mogaka, ekegusii buna twakina, ebinto nebinge biare gokorekana, totaracha ase ebinto obegete koboko na ebinde obwate koboko. Omogusii ase chimbwa chiaye na oboroso bwaye, amasikani aye enyomba nabekire sana, ebitango mbiabekire ase okonyuoma. Oise konyuoma korwa nyomba gete eyio tobwenerete konyuoma, kwaeresire na na ogoturutumbwa enka yago. Amang'ana ayio goikera bono iga nagendererete gokorekana ase chinyomba. Obosemi bwao mborobwo gochia ase omogusii. Igo nare koboria omogusii ande onsi onde bwensi otegererete gose ogochia gontegerera, mwanche mobwatie chimbwa chi'omogusii buna omogusii amenyete. Intwe, intwe nabagusii, buna bono inche oyo ngokwana sokoro yane igo ndoche ng'a mbogetutu atindekire. Moikwabe, barwarete oborwaire boria bware korokwa chintoyoyo, bokorokwa egeswaeri indui, chicken pox. Bware koria abanto ense yonsi, kabwaimokire, nabwo bwaitete sokoro yane, naende nabo ndoche ng'a mbogetutu atindekire. Nyaribari abwo bogetutu, eng'encho yaye riria abanto baria bare kona kong'anya, naende iga bare kogenderera amo sababu banto mbarenge abanto nabake bare, naende abanto igo banchaine. Bono kobagochia gocha ase akorokwa Nyakeyo, Nyakeyo ere iga amaate miruka aa, bakabao ake, bakarua bagacha Gekomoni, ere aria Nyamira aria moino aria aria egesieri aria, Gekomoni nere aria. Bakarua Gekomoni, bagacha ase akorokwa Gesura. Aaria Nyamusi. Nyamusi maate gesura aaria. Igoro aiga twateranete na abakeira. Bakamenya aria. Naende kobakona gocha nabo babwateti chingencho echi chi'omogusii. Engencho chia omogusii mbare gochitiga naende mbare gwancha komenya iga bare komenya amo. Abanto bamenyete buya rende Naende banchaine. Naende bare gotebererania, naende batare gotaka monto anyore omochando, omonto kanyora omochando igo bagocha amo, bakonyora ng'a tabwati nonye na enibo, mba riria chinibo babwate chiombe, chimbori, bateba yaya oyo bono, embori nere bwona aria, reta. Onye na omwana Abanto banchaine. onye na omwana o- omomura okonyuoma gwa kiaba omonto orwa eng'ombe oyonde orwa eng'ombe oyonde orwa eng'ombe, onyuomerigwa. Amang'ana arenge buya. Ngocha tore ase ensemo eye torigere igoro ya okong'anya ande ase ensemo ya omogirango. Egento nkere obegete magega iga iga, gwateba na ebinto ebi ebiroseiri mani biare ebiroseirie ebinyorini. Buna obokano obwo bono obwa kare sana. Egetuba eke, eke na egetuba kia omotembe. Nabo nabatebi ng'a egento eke ebinto ebi bikobachwa korwa ase omotembe, omosaria, omosocho, ee, egetuba eke nekia omotembe. Eke iga na omogaka nare ikongo aria nache agasira, ore korokwa Sigira Sosi, bosarageiyo aria, aria Sakemu aria ikongo aria Sekemu Sakemu. buna okonda gochia ikongo esukonda aria gochia maate aria. Ee, Ah. nonya nasiganetwe gochia. Akagenda akandoseria egento eke, nkamoa chirupia, ngakereta. Kananyora ng'a obokundekane mbwarenge kaa, egento eke ekiare kogenda na esumati, na ekiore. Ekiore. Ebinto biria biare gokora chinyangi chiria chia ekegusii, bono mbiarenge nkaa, nore mbono nintainyore enguba nere abwo. Enguba nere aria eria omogaka are kobogoria ekero abwate omoriakari, na ere aa y'enchiri. Bono ebinto ebi bikana gosabanwa, oroche ka bigosabu biachia go gokora chinyangi, bikana gosira mocha mocha. Bono iga nacha goika ere enguba, yoka nero mbwate. Bono goetania enguba namentire obokano obo, namentire ritimo riria rie chinyangi, ndiro. Riria riare ko kobekwa iga, iga rikobekwa iga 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 buna buna ensara, nario omogaka are kobogoria, kare na omoriakari. Igo bono ebinto ebi na ebiobokundekane, egento ntaraikera naretire chi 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 nini, naretire chinsembe, omonto ore koroisia ekiore bahati mbaya nakwa, aria matongo bokeira, konya namotebirie ando andoserie ekiore, antongere ekiore iga ki bagotonga, na esumati. Igo bono ebinto ebi kabire nyomba. Ase obokundekane bore, naende ase obokundekane bore, abanto abwo ekero bare kobwatereria ebinto ebi babikora buna biganeirie, na abagambi bagotuboka, na abagambi ba abagambi abanene bakogambera ense nabo bagotuboka ase ebinto ebi bire. Lakini abanto abwo nyene batabwateti ebinto ebi buya, baise kobisiereria babitugute, igo negesaku kiabo bakora ki? Batuguta. Batuguta. Nkoigwa ore ebiranya? Ebiranya, buna bono moyio ogamba Kenya yaito, moyio iga arenge omonyabiranya, iga arenge eraiboni, moyio omonyene iga arenge eraiboni. Naki gekogera otamorora.